Hei, minä olen Taavi Pertman ja sä kuulad või vaatad Raharaadiot, ehk saadet, kus räägime rahast, investeerimisest ja kõigest sellega seotuvast. Aastate jooksul on minust päris palju küsitud ja olen ka päris palju näiteid kuulnud sellest, kuidas keegi mõnda investeeringut kahetseb. Ja kunagi ise kahetsin ka, et tegin mingid investeeringud või jätsin midagi tegemata või edasi, aga kui viimasel ajal on küsitud, et mis on mõned investeeringud, mida sa kahetsed, siis pean tõdema, et pigem olen nagu hätta jäänud sellele vastamisega, sest et ma üldiselt ei kahetse neid investeeringud. Ja kui nagu mõelda mineviku peale, siis reeglina kahetsesin kahte sorti tehinguid, ehk üks oli see, kui ma jätsin midagi ostmata, ehk siis mõtlesin, et tahaks osta, aga ei teinud seda. Ma kahjuks tagantjärgi enam ei suuda neid väga meenutada. Ma tean, et ma küll tahtsin kunagi Bitcoini osta ja jätsin selle tegemata, aga see oli juba nii hilja või siis see oli nii palju edasi, et seda ma nagu ei ole kahetsenud. Ja teiseks, teine tüüp, mida ma kahetsesin, oli see, et müüsin midagi maha ja siis hakkas näiteks tõusma. Ehk siis see on ilmselt igale investorile tuttav, kes on natukene pikemat aega tegutsenud, on see, et nii pea kui sa midagi maha müüd, siis hakkab see asi tõusma või siis nii kui sa midagi ostad, siis hakkab see langema. Et selline, noh, põhimõtteliselt meil kõigil on selline võime turgu mõjutada. Noh, isenesest see on tegelikult tavaliselt selline illusioon, ehk siis meile kipuvad need olukorrad meelde jääma, kus selline asi juhtub ja need olukorrad, kus seda ei juhtunud, need ei ole nagu nii olulised või meelde jäävad, nii et meile tundub tagantjärgi, et pidevalt juhtub niimoodi. Tegelikult see protsent nendest sündmust ja ostudest müükidest, mis niimoodi lähevad, on ilmselt oluliselt väiksem, kui see tundub. Aga kuna need tunduvad oluliselt, siis tekib selline psühholoogiline sios sinna justkui. Ja sarnaseid nagu kahetsusi olen ka teistelt kuulnud, et päris tihti just ongi need samad kaks erinevat põhjust. Siin võib olla veel mingid sellised kahetsused võibolla, noh, tegelikult üks asi on, mida ma nagu kahetsen võibolla ka mingil määral, on sellised tehingud, kus ma olen spekuleerinud või kaubelnud teades, et tegelikult see ei ole üldse mõistlik tegevus ja võibolla olen seda natuke liiga palju teinud, et noh, mõnikord meelelahutuseks ma teen seda niikuinii ja et see on okei või mingiks selliseks hobiks või mis iganes, kuidas seda keegi nimetada tahab, aga mõnikord ma olen seda natuke liiga palju teinud, et sellised asju ma natuke kahetsin, sest et need võibolla on, noh, need on ilmselgelt rumalused ja ma saan aru, et need on rumalused vähemalt tagantjärgi, et selles osas kui mõelda, et millised tehingud ma kahetsin, siis võibolla neid. Kuigi ma selle peale nagu ei mõtle peaaegu üldse, sest et kui ma praegu hakkasin mõtlema, et mis tehingud ma kahetsin, siis see ei tulnud mulle tükk aega isegi pähe. Nii et see kahetsus ei ole ka selline mingi väga suur selline probleem või aktuaalne, et ma reaalselt nagu kahetseks kuskil ja nutaks selle pärast. Et pigem nagu selline intellektuaalne mõttevis, et no, poleks nagu vaja olnud. Ja kuidas ma siis täna mõtlen, et miks ma siis neid ostmata jätmisi ja liigavara müümisi ei kahetse, on see, et kui ma mõtlen nüüd ajast tagasi, et võtame selle sama näiteks Bitcoini näite, siis et kui ma lähen ajast tagasi ja ma ei osnud seda, et kas mul oli arvata tolle ajal või kas mul oli alust arvata tolle ajal teisiti, ehk et kas mul oli põhjust arvata, et see Bitcoin hind tõuseb. Ja ausalt öeldes ma pean tõdema, et ei olnud. Et ma lihtsalt tahtsin seda huvi pärast osta, sest see tundus mingi huvitav uus asi, aga see protsess oli nii tüütu, et ma ei vitsinud ja jätsin selle tegemata. Aga tolle ajal mul ei olnud ka reaalselt alust arvata, et see peaks kuskile kõrgustesse tõusma. Ja täpselt sama kehtib ka selle müümisega, liigavara müümisega ja kõigi muude ostmata jätmistega. Ehk siis, kui ma lähen ajast tagasi ja mõtlen seda infot või mõtlen selle info peale, mis mul tolle ajal oli, kas mul oli selle info põhjal alust arvata teist moodi kui see, mis ma tegin. Et kas mul oli alust arvata, et see hind hakkab tõusma, kui ma ta nüüd maha müün või mitte.
Kui mul seda ei olnud, siis mida siin kahetseda? Ma ei saanudki teistmoodi otsust teha, sest et see info ja teadmine, oskus ja mis mul oli, selle põhjal oli see otsus, mis ma tegin, ainukene õige lahendus. Et kui mul oli see info olemas ja ma tegin vale otsuse, kuigi see info, mis mul oli, ütles, et ma oleks pidanud teistmoodi tegema, siis võibolla võiksin midagi kahetseda, kuigi jällegi ma isiklikult ei näe nagu kahetsuses väga kasutegurit siin, et pigem võiks siis mõelda, et kuidas edas pidi seda vältida selle vea tegemist, aga jah, et tüüpiliselt, kui mina olen sellised tehinguid teinud, siis ma vaatan seda sellise perspektiiviga tagasi ja mul ei ole olnud alust arvata teistmoodi. Ehk siis, kui ma olen maha müünud, siis see info, mis mul sel hetkel oli või toetas seda otsust maha müüa, see, et reaalsuses eksisteeris võibolla kuskil mujal mingi muu info või ilmus mingi uus info, mis seda olukorda muutis, seda ma ei saanud arvesse võtta, sest seda infot minul ei olnud. Et see on natuke lihtsam võibolla mõelda selles mõttes, et kas sa kahetsed, et sa ei ostnud eile võidunumbritega lotopiletit. Et tõenäoliselt mitte, sest sa ei teadnud neid võidunumbrid, eks? Et aktsiatega on sama moodi ja muud investeeringutega. Et kui sa ei tea, mis tuleb, siis mida sa sellest kahetsed, sest sul ei olnud seda infot, sa ei saanudki teistmoodi otsustada. Küll võib seda kogemust kasutada nii-öelda sisendiks, ehk siis sellest üritada õppida. Nagu ma enne mainisin, et kui mul oli info, aga ma tegin selle info põhjal vale järelduse, siis saab nagu õppida, et miks ma selle vale järelduseni jõudsin ja kuidas ma võiksin tulevikus sarnases olukorras jõuda õige järelduseni. Või siis teine osa, et kui mul seda infot ei olnud, kas ma võiksin tulevikus kuidagi seda infot leida, et mida ma oleksin saanud teha tol ajal, et mul oleks olnud see info, kui see info reaalselt oli olemas. Et kui see ei tekinud hiljem. Tõesõnaga, kas on mingit sellist aspekti selle tehingu juures, et ma oleksin saanud jõuda teistsuguse järelduseni, ma oleksin saanud endale seda vajaliku infot teada, mis oleks aidanud mul seda teist järeldust teha. Et seda siia võib vaadata. Tihti peale ei ole seda infot selleks või tihti peale ei oleks minul olnud võimalik seda infot saada, aga lihtsalt nagu võib mõelda selle aspektiga, et sellest midagi õppida ja võibolla siis tulevikus paremini teha äkki. Ja veel üks selline lohutav mõte, et kui sina oled see üks nendest, kes kipub nagu pidevalt neid ostmata jäetud investeeringuid kahetsema, siis tasub mõelda, et kas sa oleksid reaalselt selle nii suure tõusu kaasa teinud, nagu see tagantjärgi tundub. Ehk see sama Bitcoini näide, et kui ma seda kunagi vaatasin, siis ma ei mäleta nüüd, kas see hind oli 1 dollar või 10 dollarit, aga see oli igal juhul naeruväärselt madal, et kui nad oleks võtnud, et näed, 1 või 10 dollari pealt 100 dollariga oleks ostnud ja täna on mingi 20 000 see hind või vahepeal oli 60 000, siis üli suur tootluseks, aga kui ma mõtlen nagu reaalsuses, siis tegelikult tõenäoliselt ma oleks selle juba hiljemalt seal 100 dollari peal maha müünud, et ma ei oleks elu sees nii kaua seal sees istunud, et seda tootlust reaalselt kätte saada nii palju. Ehk tagantjärgi tundub tihti peale see tootlus suurem, kui reaalselt meie see saamata jäänud tootlus oleks olnud. Nii et jällegi, kui sa väga kahetsed sellised tehinguid, siis proovi mõelda seda realistlikult saamata jäänud tootlust, mitte seda ideaalset ajastamist põhjast tippu. Et ühesõnaga, loodan, et said siit mõne mõtte, loodan, et aitab sul natukene neid kahetsusi võibolla leevendada või enda jaoks läbi mõelda ja võibolla neist midagi õppida, et tulevikus siis neid kahetsusi vähem tegiks. Ja hea meelega kuulas ka sinu mõtteid, et kas ja millist tüüpi tehinguid sina oled kahetsenud ehk või siia maani kahetsed, et kas sul on mõni selline näide ja millist tehingud sa kahetsed ja kui sa oskad sellele vastata, siis ka miks sa võibolla seda kahetsed. Igal juhul minu poolt tänases kõik, näeme juba järgmine kord. Tšau!